La vie homosexuelle s'est donc poursuivie sous le manteau de plomb du fanatisme et de la délation, avec ses codes, ses mots de passe et ses repères. Dans une société étroitement surveillée où l'on vivait les uns sur les autres, les trains offraient un asile éphémère aux Galouboy, c'est-à-dire les garçons bleus comme ils se désignaient. Un hasard soigneusement concerté permettait en effet de partager le même compartiment pour une nuit. La ligne Leningrad-Moscou était la meilleure. Beaucoup de voyageurs pour se fondre dans la masse, un parcours suffisamment banal et bref pour ne pas attirer l'attention. L'écrivain Yuri Kivnev, par ailleurs chantre lourdement inspiré des fastes staliniens, a laissé des pages émouvantes, longtemps restées secrètes, sur ses croisières de quelques heures. Moments d'intensité furtive et silencieuse où le bruit du trafic assourdissait les micros, souvenirs pour des mois de repli sur soi-même. En arrivant à l'aube, on retrouvait la grisaille et la peur. Il fallait se séparer sans mot dire et comme des inconnus. La nuit, au centre de Moscou, une piscine chauffée à ciel ouvert accueille des nageurs intrépides alors que la capitale enneigée s'endort déjà dans le froid de l'hiver. La bonne santé, virile et sportive, est une constante de la vie masculine qui exerce le culte du corps dans de nombreux établissements de bains, hammams et saunas. Point de réserve inutile, douches et vestiaires ouverts à tout va, saine camaraderie qui s'arrose ensuite à la vodka. Pour le Galouboy, intimidé, grelottant en parka sur les bords, aucune chance de lier conversation. Mais s'il s'avise de plonger à son tour et pratique la baignade enjouée, de préférence aux regards appuyés, l'atmosphère change subtilement. L'aventure n'est plus impossible. On notera à cet égard que l'un des films préférés des Galouboy est une œuvre d'anticipation plutôt médiocre, mais qui nage à la poursuite d'un bel et faible amphibie, apparemment indéchiffrable, qui se révèle d'une grande douceur et d'une docilité merveilleuse pour celui qui prétend être son père. Это мой сын Ихтиан, первый гражданин подводной республики. Переоденься и возвращайся сюда. Хорошо, отец.